Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр, юлташсем, хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов, пурне те сывлӑх сунатӑп. Паян вара калама пулать ман шутпа Шупашкара чӑн-чӑн хӗл ҫитрӗ тесе тата ҫӗнӗ ҫул ҫитес пирки калаҫма тытӑнма ман шутпа юрать паянтанпа мӗншӗн тесен паян юр хӳсе хучӗ Шупашкарта юмахри пек хитре тесе калама пулать. Ҫакӑн пирки мӗн шутлатӑр эсир тата мӗнле туйӑмсемпе эсир паян вӑранса ҫитрӗр? Ҫакӑн пирки веҫ ҫырса парӑр-ха пире юлташсем тархасшӑн пирӗн ВКонтакте сайтри Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ушкӑнӗнче. Ҫавӑнтах эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр хӑвӑрӑн саламӑрсене, юлташсем валли, тӑвансем валли, тен, вӗсен паян ҫуралнӑ кун е тата мӗнле те пулин савӑнӑҫлӑ уяв е эсир ӗҫтешсене уяв ячӗпе саламласшӑн тата вӗсен ӗҫ кунӗ лайӑхрах иртсе кайтӑр тесен мӗн те пулин каласа хӑварасшӑн вӗсене. Тата ҫав ушкӑнрах эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр пирӗн паянхи хӑна валли ыйтусем. Паян пирӗн патра хӑнара пулать пире пултаруллӑ юрӑҫ, артист Стас Владимиров. Ҫавӑнпа та ун валли ыйтусене хатӗрлесе ҫырса хӑварма пултаратӑр эсир. Яланхи пекех сирӗн валли паян усӑллӑ рубрикӑсем. Халӗ вара хаклӑ куракансем хатӗрленӗр, зарядка туса илмелле, вӑранса ҫитме пирӗнпе пӗрле тархасшӑн. Доброе, бодрое утро. Нашу зарядку мы начинаем с разминки. Выполняем вдох, мячик наверх, выдох. Вдох, выдох. Вдох выполняем через нос, выдох. Добавляем отведение ноги назад. Раз, два. Чередуем ноги. Вдох, выдох. Легкий прогиб поясницы. Вдох. Поднимаем мячик наверх. И передаем в одну руку. Наверх, в другую. Вдох, выдох. Вдох, мячик наверх потянулись. И выдох, отпустили. Перекатили немножко вниз, вперед, наклонились. Подкатываем мячик с круглой спинкой. Берем. Вдох. Мяч наверх. Делаем круговые, выполняем круговые движения мячом. 4 круга в одну сторону. Выдох. Работаем на ручке, я стану так, чтобы вам было видно. Мячик вытянул, подтянули к себе, локти не отпускаем. Создаем давление на мяч на выдохе. Вдох. Ручки выводим вперед. Вдох. Выдох. Молодцы. Вдох. Выдох. Выполняем выпады в сторону с разворотом мяча. Вернулись. И в другую. Вернулись. Мячик перед собой. Вдох. И выдох. Ноги на ширине плеч. Выполняем приседания. Вдох. Мяч выводим вперед наверх. Выдох, возвращаемся. На этом разминка наша заканчивается. Мы перейдем к основной части. У кого есть проблемы со спиной, грыжи межпозвоночных дисков, проблемы с остеохондрозом, сегодняшний комплекс упражнений рассчитан именно на вас, для вас. Начнем мы с положения лежа на животе. Руки перед собой. Лбом касаемся ладошек. Вдох. Поднимаем одну ногу наверх. Отпускаем. Другую. Отпускаем. Голову не отрываем, поднимаем обе ножки наверх. Отпускаем. Вдох. Выдох. Каждое упражнение мы выполняем 6-8 повторений. Выпрямляем руки в локтях. Вдох. Выдох. Стараемся таз не отрывать от пола. Делаем по 10-15 повторений. Молодцы. Руки в стороны. Поднимаем верхнюю часть корпуса, лопаточки соединяем. Руки наверх. Вернулись. 10-15 повторений. Руки перед собой. Правую руку поднимаем наверх, левую ногу. Вернулись. Вдох. Вернулись. Одновременно обе. И задерживаемся на 6-8 счетов. Возвращаемся. Так мы повторяем 4, 6 раз. Усложняем. Подняли. Руки ноги в стороны. Вернулись. Исходное положение. 6-8 повторений. Молодцы. Переходим в положение. Стоим на 4. Кисти четко под плечами. Мы утопаем в плечах и вырастаем. Молодцы. Стопы вместе, колени врозь. И вытянулись немножко вперед. Это удобная поза эмбриона для расслабления и растяжения мышц спины. Полежали в этом положении немножко. Взяли руки в замочек и сгибаем в локтях. Здесь мы немножко потянем широчайшие мышцы спины. Молодцы. 6-8 раз. Возвращаемся. Ноги на ширине плеч. Прогибаемся. Кожу добрый. И злая. Подбородок тянем к груди и округляем спинку. Вдох. Выдох. Медленные четкие движения. Поднимаем правую руку наверх, левую ногу. Возвращаемся. Одновременно выполняем левое, правое. Возвращаемся. Вернулись. Потянулись. И возвращаемся к кругу спиной. Угу. Вдох. Еще раз. Ноги на ширине плеч, руки в сторону. Правой рукой касаемся левой руки. Стараемся дотянуться до пальчиков. И возвращаемся. Таз максимально прижат к полу. Тянемся. Возвращаемся. Руки в сторону, ладошки в пол. Работаем ногой. Поднимаем правую ногу. Касаемся ножкой пола. По этой же траектории возвращаемся обратно. Касаемся. Возвращаемся обратно. Подтянули ножку к себе. Расслабились. Вторую. Расслабились. Положили ногу на колено. Ножку согнули. Обхватили и подтягиваем. Поменяли ножки. Молодцы. Вернулись в исходное положение. Ноги перед собой вытянули, вдох. И наклоняемся. С круглой спиной возвращаемся. Вдох. И наклоняемся. Перекидываем ножку. Правую ногу над левой. Левой рукой с внешней стороны бедра перевели. Выполняем крутку. Тянем. И возвращаемся. То же самое делаем с другой стороны. Не запутайтесь. Правая нога, левая рука. И смотрим за плечо. Вернулись. Молодцы. Вдох. И еще раз потянулись. Руку согнули. Наклонились. Потянулись. Вернулись. И в другую сторону. Итак, мы делаем 3-4 повторения в одном положении ног. И то же самое делаем в другую сторону. Ноги согнули, руки обхватили под коленями. Округляем спинку. Растягиваем мышцы спины грудного отдела. Возвращаемся. И еще раз. И возвращаем. На этом наш простой и легкий комплекс упражнений закончен. Желаю вам всем доброго, бодрого утра вместе с санаторием Чувашия Курорт. Будьте здоровы! Пирӗнпе пӗрле зарядка туса вӑранса ҫитрӗр пулсан, халех ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе юлташсем валли, тӑвансем валли пӗлет саламсем ҫырса хӑвар. Ҫуралнӑ кун ячӗпе, урӑх уяв ячӗпе саламлама пултаратӑр. Тата аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара пулать Стас Владимиров, ун валли ыйтусем ҫырса хӑвар. Чи кӑсӑклӑ ыйтусене вуласа паратӑп. Стас Владимиров хуравласа пама тӑрӑшӗ вара. Халӗ, юлташсем, вӑхӑт ҫитрӗ гороскоппа паллашма. Мӗн сунаҫҫӗ-ши ҫакӑн пек хӗлле, хӗлле тата юрлӑ куна пире ҫӑлтӑрсем? Сурӑхсем. Ӗҫлемелли чылай пулӗ, чӑтӑмлӑха пухма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Калаҫусенче вара кӑткӑс ыйтусене ан тапратӑр, ӗҫтешсене ытлашши сӑмахпа ан кӳрентерӗр. Вӑкӑрсем. Алӑ усса лармалли вӑхӑт мар. Умри тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пуҫлӑр, асра тытӑр. Йӑлтах пӗрремӗш утӑмран пуҫланать. Йӗкӗрешсем. Кунӗпех тӗрӗслӗхшӗн ҫунатӑр, пуҫлӑхӑр умӗнче ыттисене хӳтӗлетӗр. Анчах та ҫӑлтӑрсем сире асӑрхаттараҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ каялла ырӑпах таврӑнмасан та пултарӗ. Раксем. Хӑвӑр тӗллӗн пурнӑҫламалли ӗҫсене кӑна тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ыттисен сӗнӗвӗсем сире тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрса яма пултарӗҫ. Арӑслансем. Хӑвӑра алӑра тытӑр, ыттисемпе хирӗҫес килмесен чунри хӗрӳ туйӑма ирӗке ан ярӑр. Хӗрсем. Чӑтӑмлӑ пулманни, ывӑнни, тарӑхни кашни япалашӑн вӗчӗрхенни сире тӗрӗс те кирлӗ йышӑнусем тума чӑрмантарӗ. Лӑпланӑр. Тарасасем. Кӑмӑл-туйӑм пусӑрӑнчӑк. Мӗнпур ҫын сире юриех тарӑхтарнӑн туйӑнӗ. Сӑлтавне ыттисенче мар, хӑвӑрта шырӑр. Скорпионсем. Ырӑлӑх каялла ырӑпах таврӑнать. Ҫакӑн пирки ан манӑр. Йывӑр вӑхӑтра ыттисене алӑ пама, сӗнӳ-канашпа пулӑшма май тупӑр. Ухӑҫӑсем. Ыттисем сире пачах ӑнланмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кирек мӗнле ыйтура та хӑвӑра кӑна шанӑр. Хӑвӑр ӗҫе никама та ан явӑҫтарӑр. Ту качакисем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйтусене татса памалли ӑнӑҫлӑ кун. Ҫӑлтӑрсем перекетлӗрех пулмалли пирки аса илтереҫҫӗ. Шывтӑкансем. Пултарулӑха аталантарма чунра хавхалану ҫук. Ан кулянӑр, ку вӑхӑтлӑх анчах. Кӗҫех пӗтӗмпех йӗркеленӗ. Пулӑсем. Таврари ҫынсем пӗр-пӗр ыйтура сире айӑплама хӑтланӗҫ. Ҫавӑнпа хӑвӑра хӳтӗлеме, шухӑш тӗрӗслӗхне ӗнентерме хатӗр пулӑр. Мӗн тумалла-ши ҫӗнӗ кун лайӑх иртсе кайтӑр тесен тӳрех ирхине вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн паллах ӗнтӗ ир пулсан кӑларӑм пӑхмалла, анчах та унсӑр пуҫне тата темиҫе вӑрттӑнлӑх пирки каласа парас килет. Кун лайӑх иртсе кайтӑр тесен тӗрӗс ҫывӑрмалла. Ҫывӑрма выртнӑ чухне те хавас кӑмӑлпа, хавас кӑмӑллӑ пулма манса каймалла мар. Ҫавӑнпа та тӗрӗс ҫывӑрма тӑрӑшмалла. Вырӑн ҫинчен вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн майпен васкамасӑр, хӑпӑртланмасӑр тӑмалла. Тата ирхине ман шутпа ку тата хитре тата савӑнӑҫлӑ юрӑсем итлемелле. Пӗр курка сивӗ шыв ӗҫмелле тата контрастлӑ душ кайса душа кайса шыва кӗмелле тата ҫӗнӗ кун ҫӗнӗ куна йӑл кулса кӗтсе илмелле теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ир пулсан кӑларӑма пӑхмалла. Тӗрӗс тата тӑраниччен апатланмалла тата апатланнӑ вӑхӑтра ир пулсан кӑларӑма каллех те телевизора ярса пӑхма пулать. Ир пулсан кӑларӑмра хитре тата савӑнӑҫлӑ юрӑ итлеме пулать. Ҫавӑнпа та ҫакӑ сире валли халӗ. Яруса чӳречене кӗтетӗп тӑвана. Те килет, те килмест вӑл, курасӑм килет. Мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун тата мӗнле уявсем-ши паян ҫакӑн пирки каласа паратӑп халӗ сире. Раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗ халӑхсем хушшинчи сӑрт-ту кунӗ шутланать. Ҫак хӑйне евӗрле уява 2003-мӗш ҫултанпа Пӗрлештернӗ Нацисен организацийӗн тӗп ассамблеи пуҫарӑвӗпе уявлама пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех паян халӑхсем хушшинчи танго ташшин кунӗ. Ҫак кун Аргентина юрӑҫи, киноактерӗ Пауло Танго патши Карлос Гардель кун ҫути курнӑ. 1918 ҫулта вырӑс ҫыравҫи Нобель премийӗн лауреачӗ Александр Солженицын ҫуралнӑ. 1949 ҫулта Раҫҫей театрпа кино актерӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Борис Щербаков кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Совет Союзӗн тата Раҫҫей юрӑҫи, сӑвӑҫи, телеертӳҫи, Раҫҫей халӑх артисчӗ Андрей Макаревич паллӑ тӑвать. Вӑл 65 ҫул тултарать. Хӑйсен менелникӗсене паян Алексей, Андрей, Анна, Василий, Иван, Константин, Николай, Павел, Петр, Сергей, Степан, Федор ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӗ тата вуласа парас килет. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра хӑварнӑ саламсене саламлаҫҫӗ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе Михаил ятлӑ арҫынна юлташӗсем, тӑванӗсем сунаҫҫӗ ӑна вӑрӑм кун-ҫул, сывлӑх тата нумай-нумай ҫирӗп вӑй. Тата иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ хӗрне, арӑмне, юлташне Наталья Гавриловӑна юлташӗсемпе тӑвансем ӑна та сӑнаҫҫӗ, питӗ нумай вӑй-хӑват, сывлӑх тата телейлӗ пул тесе ҫырса янӑ. Тата хамран саламлас килет пирӗн лайӑх юлташа иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе Андрей Думилинӑн ҫуралнӑ кунӗ пулнӑ, ҫавӑнпа та ӑна эпир пурте саламлатпӑр ҫак уяв ячӗпе. Тата ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ паян Дмитрий Тихонова. Юратнӑ мӑшӑрӗ ӑна ҫырать, питӗ хытӑ юрататӑп тесе ҫырать. Уяв ячӗпе ҫуралнӑ кун ячӗпе тесе ҫырса янӑ. Юлташсем, сирӗн валли, пурин валли те, ман шутпа, тепӗр хитре та савӑнӑҫлӑ юрӑ лартса памалла ҫак уявсем ячӗпе. Актине еп тӗл пултӑм сана, Ҫӑлтӑр евӗр ҫутатрӑм чуна. Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере, Пурӑнатӑп асам тӗлӗкре. Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере, Пурӑнатӑп асам тӗлӗкре. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, Парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, Парнелер-ха илем тӗнчене. Шухӑшпа та чунпа ӗмӗтпе Эп ҫунатӑп эс чӗртнӗ хӗмпе. Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне, Санпала пуласчӗ ӗмӗрне. Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне, Санпала пуласчӗ ӗмӗрне. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, Парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, Парнелер-ха илем тӗнчене. Юратар пӗр-пӗрне шанса пурнар. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне. Парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса, кун каять. Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шавать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне. Парнелер-ха илем тӗнчене. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Тӑван радио пилӗк ҫул тултарнине халалласа Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ пӗрремӗш тӑван юрӑ музыка премийӗ йӗркелет. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне эсир пӗлме пултаратӑр декабрӗн 16-мӗшӗнче хитре концертра. Паян пирӗн патра хӑнара тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан чи чаплӑ юрӑҫ номинацинче ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан Стас Владимиров. Стас, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пурне те. Стас, эсир хӑнӑхса ҫитнӗ йывӑр мар-и сире ҫакӑн пек ирхине ир тӑма? Халь тахҫанах ун пек тӑрса курман. Ниҫта васкамалли те ҫук та ирех. Ҫавӑнпа та тӑма ҫӑмӑллӑнах тӑратӑп. Вот паян сӑмахран, паян килессине пӗлсе йӗркеллӗ ҫывраймарӑм. Ҫӗрӗпе ҫывраймарӑм. Каҫар тархасшӑн ҫавӑн пирки. Тавах сире пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Стас, эсир ну, калӑпӑр ӗнтӗ, чӑн-чӑн чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗ тесе калама та юрать пуль. Мӗншӗн тесен эсир чӑваш эстрадинче нумай юрлакан юрӑҫсенчен пӗри тесе калӑпӑр. Эсир миҫе ҫул ӗнтӗ сцена ҫинче? Астӑватра эсир пӗрремӗш хут сцена ҫине тухнине? Мӗнрен пуҫланнӑ сирӗн сцена пурнӑҫӗ? Пӗрремӗшӗ тема ман ҫак ҫӑлтӑр сӑмаха эп юратсах каймас. Ну, юрать. Ҫӑлтӑр тесе каламастӑпӑр, юрать. Мӗншӗн тесессӗн ҫӑлтӑрсемсем питӗ нумай вӑл ытла калӑпӑр пирӗн чӑваш халӑх хушшинче ытла пысӑклатса каланӑ пекки туйӑнать, мӗншӗн тесессӗн ҫавӑнпа та юрӑҫсем халь ҫапла юрӑҫсем мӗншӗн тесессӗн пултаруллӑ юрӑҫсем питӗ нумай, вӗсем уйрӑмах халь ҫамрӑксем тухсах пыраҫҫӗ, вӑл лайӑх савӑнтарать. Эп миҫемӗш ҫулта тухрӑм-ши? Эп 1993 ҫулта тухнӑ. Пӗрремӗш. Ун чухне ирттеретчӗҫ конкурссем. Ритмы Чуваши иртетчӗ ун чухне йӗркеленнӗччӗ. Ӑна РНМЦ урлӑ ирттеретчӗҫ вӑл вӑхӑтра. Вот. Пӗрремӗш ҫавӑнта вӑл май уйӑхӗнче пулнӑччӗ пулас. Ҫавӑнтан пуҫланчӗ сирӗн? Ҫавӑнтан ман эстрада пурнӑҫӗ пуҫланчӗ. Унччен маларах, паллах, эпӗ тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта театрта ӗҫлеме пуҫӑнса ун чухне шӑпах. Кайран вара ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ вот мана хутшӑнма сӗнчӗҫ те эстрада ҫав конкурса, вара эп хутшӑнтӑм. Сцена ҫине эсир тухнӑ пинне тӑвӑҫӑ тӑхӑрнӑ виҫҫӗмӗш ҫулта. Анчах та ҫак пурнӑҫ, юрӑҫ пурнӑҫӗ, артист пурнӑҫӗ сирӗн ман шутпа маларах пуҫланнӑ пек. Пӗчӗк чухне асаттесем, асаннесем, кукамайсем, кукаҫисем е аттепе анне сӗннӗ сире ҫакӑн пек юрлама, сӗтел хушшинче е темле уявсенче. Ну, паллах, пӗтӗм ача ачаранах вӑл юрлать, ташлать, тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫавӑнпа та куна тӗлӗнмеллиех ҫук, анчах та калӑпӑр шкулта чухнех, ача чухнех ҫын пек хутшӑнаттӑмӑрччӗ концертсене. Пирӗн вӑхӑтра ҫӳретчӗҫ ун чухне вата аслӑраххисем ялсем тӑрӑх ҫӳретчӗҫ концертсем лартса, шкулсемпеле конкурссене каяттӑмӑрччӗ. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ самай пӗчӗк ача пулнӑ. Мана эп чӑннипех те юрлама, ташлама юратнӑ пуль, ҫутҫанталӑк панӑ пуль мана. Вара ҫавна кура мана аслисем илсе ҫӳретчӗҫ ялсене мӗн пӗчӗкрен. Астӑватӑп, ун чухне ҫил-тӑман, ҫиллӗ-тӑвӑллӑ ҫанталӑк лашасемпеле кӳршӗ ялсене илсе каятчӗҫ. Мана пӗчӗкскерне витсе хуратчӗҫ кӗрӗксемпе ан шӑнтӑр тесе. Ну, калӑпӑр, эпӗ ун чухне пӗр ҫав тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш классенче кӑна пулнӑ-ха та. Ыттисем унта, калӑпӑр, Вуннӑмӗш классенче вӗреннӗ ун чухне. Аслӑрах. Аслӑраххисем те пулнӑ. Вот ҫавсемпе пӗрле ҫӳренӗ эпӗ. Вара купӑсне эп тӑваттӑмӗш класра калама вӗреннӗ. Ага, ман унта ҫав купӑс ҫийӗнчен куҫсем кӑна курӑнатчӗҫ. Куҫсем ун чухне ман питӗ пысӑкчӗ, чармакчӗ. Хам юрлаттӑмччӗ. Вара халӑхӗ те ҫав хам интереслӗ курӑннӑран купӑсӗпе тухаттӑмччӗ, юрлаттӑмччӗ выляса хамах. Вара мана унта икшер, виҫшер хут чӗнсе кӑларатчӗҫ. Вот, интереслӗ курнӑ. Пулмалла хам пӗчӗккӗ кӑна пулнӑ-ха та купӑсӗ хам ҫӳлтеш теме юрать. Кайран вара эсир вӗреннӗ Павлов ячӗллӗ училищинче, ҫапла тӗрӗс калап-и? Тӗрӗсех, музыка училищине вӗренсе пӗтертӗм эпӗ. Унта шӑпах эпӗ вот 1990 ҫулта ӑна вӗренсе пӗтертӗм. Ун хыҫҫӑн вара тӳрех ҫамрӑксен театрне ӗҫлеме кӗтӗм. Ҫамрӑксен эсир юрӑҫ, эсир артист. Мӗнле ҫак икӗ пурнӑҫ енне эсир ҫыхӑнтарнӑ? Йывӑр, йывӑр мар-и вӑл ҫавӑн пек? Юрӑҫ та пулма, артист та пулма? Кунта мӗншӗн йывӑр-ши вӑл? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ман шутпала йывӑрринин те ҫук. Вӗсем пӗрле ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ вӗсем. Пӗр-пӗрне пулӑшакан мӗнле калас, специальностьсем темелле, професси темелле, мӗншӗн тесессӗн театрта та юрламалла, ташламалла, хоть капла эстрада ҫинче. Паллах, театрта унта самай анлӑрах, унта калӑпӑр, сӑнарсем тумалла-ҫке-ха. Унта нумайрах, тарӑнрах шухӑшламалла. Эстрада ҫинче, паллах, вӑл енчен пӗринчен пӑхсассӑн ҫӑмӑлтарах. Анчах та, калӑпӑр, вот виҫ-тӑватӑ куплетра унта пӗр пурнӑҫӑн сыпӑкӗ иртсе каять. Ӑна ҫавна халӑх патне ҫитерме ӗлкӗрмелле. Унта, калӑпӑр, тен, хӑш-пӗр юрӑсенче тухса тӑрса юрлани кӑна мар, сан ҫавӑнта чунна та хушма ӗлкӗрмелле. Сан сана хӑвӑн, калӑпӑр, шухӑш туйӑмна ҫитерсе пама тӑрӑшмалла. Ӗлкӗрмелле, пӗр юрӑ хушшинче ҫавна ӑнлантарса памалла. Юрать. Тӑван юрӑ преми пирки. Эсир чи чаплӑ юрӑҫ номинацинче хутшӑнатӑр. Ҫакӑн пек премисем пуринчен те ыйтатпӑр эпир ҫакӑн пек премисем сирӗн шутӑрпа кирлӗ-и вӗсем тата кама нумайрах кирлӗ вӗсем пулса ҫитнӗ юрӑҫсем валли е ҫамрӑк юрӑҫсем валли? Ну, паллах, кун пек премисем те, конкурссем те вӗсем кирлӗ. Вӗсем ҫамрӑксене, юрӑҫсене малалла талпӑнма пулӑшакан конкурссем тесе шутлатӑп эпӗ ӑна. Тӑрӑшаҫҫӗ, тата хитререх юрӑсем ҫырма тӑрӑшаҫҫӗ, хӑйсем те ӳсме тӑрӑшаҫҫӗ. Ман шутпа вӑл питӗ кирлӗ. Вӑл хавхалантарать малалла ӗҫлемешкӗн. Кирлӗ паллах. А сирӗн пек юрӑҫсем валли? Ну, калӑпӑр, мана халь вӑл тен хӑйӗн вӑхӑтӗнче калатӑп-ҫке, пирӗн те ритмӗ чӑвашши пулнӑ вӑл унта конкурс пулнӑ хӑта вӑл. Сӑмах май каласассӑн, паянхи куна илсессӗн ҫавӑнта пиҫсе тухнӑ юрӑҫсем паянхи кун та вӗсем ура ҫинче. Паянхи кун та вӗсем вӗсене халӑхсем килӗштереҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл кирлӗ. Вӑл, паллах, таса, тӗрӗс конкурс пулсассӑн ман шутпа. Калӑпӑр унта ҫиелтен кӑна ячӗшӗн кӑна туса ирттерни мар. Ун чухне калатӑп, пирӗн жюрисем ларнӑ, пӑхнӑ, унта сӳтсе явнӑ, мӗнле юрлать, мӗнле тытать, мӗнле тӑхӑнать, мӗн ҫинчен юрлать. Вӗҫех пӗтӗмӗшле пӑхнӑ, мӗншӗн тесессӗн. Вӑл, паллах, ҫав вӑл хӑйне евӗр вӑл фундамент никӗсӗ те пӗр вырӑнте. Вот ҫав пире вӑл хӑйне евӗр ҫирӗплетнӗ ман шутпала. Стас, ман шутпа, халь вӑхӑт ҫитрӗ пире куракансемпе сирӗн пултарулӑхӑрпа паллашма, сирӗн юррӑсене итлеме вӗсемпе паллашма, ҫавӑнпа та хаклӑ куракансем сирӗн валли Стас Владимировӑн юрри. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана юратрӑм эпӗ пӗрре курса. Мӗн пулчӗ-ха тусӑм ҫын сана? Ҫунтаратӑн эсӗ манӑн чунӑма. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе. Куҫ умне тухать. Аванччӗ санӑн йӑл-кулу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана, чӗререн эпӗ пӗрре савса, каҫаратӑп ӗнтӗ халь сана, тытайманшӑн хӑвӑн сӑмахна. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-кулу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-кулу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана, парнелетӗп эпӗ ҫакӑ юрра, асӑнмалӑх пултӑр сана, ҫакӑ юрӑ ӗмӗрлӗх савса. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-кулу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара тӑван юрӑ преминче хутшӑнакан питӗ пултаруллӑ ҫын Стас Владимиров. Стас, тепӗр хут ырӑ ир пултӑр. Эсир унччен каласа патӑр мана, сирӗн пултарулӑх пурнӑҫӗ тытӑннӑ тесе 1993 ҫулта эсир пӗрремӗш хут сцена ҫине тухнӑ. Эстрада ҫинче. Эстрада ҫинче. Мӗнпе улшӑнать 1990-мӗш ҫулхисенчи эстрада, хальхи эстрадӑпа улшӑнусем нумай? О, паллах, улшӑнусем питӗ нумай. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ вырӑнта тӑмасть. Юрӑсем те улшӑнаҫҫӗ, ҫыннисем те улшӑнаҫҫӗ, ман шутпала. Юрӑсем улшӑннин те чи пӗрремӗш стилистика улшӑнать. Юрӑсем вӗсем кӑштах урӑхланса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, малтан калӑпӑр ҫав ытларах оркестровкӑсем тунӑ пулсан аранжировкӑра эпир халь те кӑштах урӑхларах унта вот. Ну, ҫапах та шутласассӑн ҫак купӑссем патнелле, баянсем патнелле таврӑнатпӑр ҫавах. Каллех таврӑнатпӑр. Каяллах, аха. Самата улшӑнусем тум енчен те улшӑнусем паллах пур. Калатӑп-ҫке, халӗ паянхи кунпала, паянхи утӑмпала пурӑнатпӑр ӗнтӗ халӗ. Паллах, техника енчен техника енчен паллах. Ун чухне веҫех вӗт-ха эп пӗлетӗп, вот аранжировкӑсем тӑваттӑмӑрччӗ эпир унта. Барабанӗсене, унта инструментсем веҫ хамӑр выляса алпала ҫырнӑ. Вот барабансене ҫын пек лартса тухнӑ веҫех алсемпе ӗҫлесе. Халӗ, паллах, компьютерпа нумай ҫӑмӑлтарах ӗҫлеме. Кассетӑсем ҫине ҫыртарнӑ. Эпир кассетӑсемпе кӑна мар, катушкӑсем пулнӑ пирӗн. Акӑ пек ҫаврӑк бобинӑсем теттӗмӗрччӗ. Вот. Вара юрӑсем вӗт-ха юрлама кайнӑ, концертсемпе кайнӑ. Хӑш чухне вӗт-ха бобинӑсем пӗчӗкреххисем те, пысӑкраххисем те пулаҫҫӗ. Вара пысӑкраххисем чухне, хӑш чухне магнитофон туртайми пулатчӗ. Вара концерт пырать ӗнтӗ, вӑл ун скорости чарнать вӗт-ха. Вара. Пӗр пекрех пултӑр тесе унта алпала ҫавӑрса тӑратчӗҫ тепӗр чухне. Ун пекки те пулнӑ, тем те курнӑ. Вӑйлӑ. Халӗ мӗн шутлатӑр эсир хальхи ҫамрӑксен эстрада пирки, хальхи юрӑсем пирки, ҫавах аранжировкӑсем пирки, ҫавах хӑй ҫамрӑк юрӑҫсем хӑйсене сцена ҫинче мӗнле тытса тӑнӑ пирки тата мӗнле шутлатӑр эсир? Халӗ ҫӗнӗ юрӑ ҫыраҫҫӗ те тӳрех интернета кӑларса хураҫҫӗ. Ҫавӑн пек тумалла-и е интернета кӑлармасӑр, ну, калӑпӑр ӗнтӗ, дисксем сутмалла, кассетӑсем Ӑнлантӑм, ага, сирӗн шухӑш ӑнлантӑм, Дима. Халӗ вот юлашки вӑхӑтра дисксем вӗсем сутма та пӑрахрӗҫ темелле. Вӗсем халӗ кая юлса пыраҫҫӗ. Халь флешкӑсем сутаҫҫӗ. Флешкӑсем ҫине пуҫтараҫҫӗ веҫех. Мӗншӗн тесессӗн ун пек ҫӑмӑлларах итлеме пурин те халь вӗсем алайӗнче флешкӑна чиксе хуран та итлен. Мӗнле ыйту Ҫамрӑк артистсем. Ҫамрӑк артистсем пирки хӑйсеннен те интернета кӑларса хурасси пирки. Ку вӑл, паллах, кашни хӑйӗн ирӗкӗ. Анчах та вот шутлатӑп, пирӗн вӗт Чӑваш Республики вӑл пысӑк мар. Юрӑҫсем халь артистсем нумайлансах пыраҫҫӗ, хутшӑнсах пыраҫҫӗ, кунран кун тенӗ пек хутшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халь ҫын пек сӑмахсем те тепӗр чухне илтме пулать. О, халӗ пӗр радиопа та итлетпӗр, телевизорпа та пӑхатпӑр теҫҫӗ, интернетра та юрӑсене итлетпӗр теҫҫӗ, ун пекки те нумай. Ҫавӑнпа та кунта кашнин хӑйӗн шухӑшӗ. Ҫав вӑхӑтрах реклама та кирлӗ вӗт-ха. Пач кӑларса хумасӑр та юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн ҫын кӑштах итлемелле, юрра хӑнӑхмалла, пӗлмелле, вӑл та пур. Ҫавӑнпа та кунта патакан икӗ виҫе тенӗ пек. Эп, сӑмахран, хӑш-пӗр юрӑсене халӑха кӑштах астармаллах кӑларса хурап та ыттисене ҫӗнӗ юрӑсене концертра кӑна юрлап. Концерта килсе итлӗр тесе. Паллах, ҫын пек шухӑшпала. Сирӗн шутӑрпа пултарулӑх пирки юлашки ыйту пултӑр. Сирӗн шутӑрпа чӑваш эстрадин малалла мӗнле аталанмалла? Хӑш ҫулпа каймалла тейӗпӗр? Е вӗсем тислӗх илмелле Раҫҫей шайӗнчи юрӑҫсенчен, тӗнче шайӗнчи юрӑҫсенчен, е хӑй евӗрле аталанмалла? Мӗнле шутлатӑр эсир? Эп шутлап, пурнӑҫ вӑл мӗнле ҫулпа каяссине хӑех кӑтартса пырать. Ӑна тӗрӗссипе каласассӑн халӑх кӑтартать. Калӑпӑр, халӑха килӗшмесессӗн, юрӑ кӑмӑла каймасассӑн эс хуть те мӗн ту. Вӗт-ха эс юратнӑ, юратман апата ҫиместӗн вӗт-ха. Халӑхӑн та вӑл ҫавӑн пекех тесе шутлатӑп эпӗ. Халӑхӑн мӗнле кӑмӑл, халӑхӑн кӑмӑлне туйса ҫырмалла юрӑсене ман шутпа. Мӗншӗн тесессӗн ӑна вӑйпа пусса выртса итлеттерейместӗн юрра. Ҫавӑнпа та ку вӑл пӗрремӗш. Мӗнле ҫулпа каяссин ӗнтӗ каларӑм. Ӑна кӑтартса пырать вӑл хӑй пурнӑҫӗ, вӑхӑчӗ кӑтартса пырать. Ҫавӑнпа та Анчах та шутламастӑр эсир каларӑр, халӑха мӗнле юрӑсем килӗшеҫҫӗ, ҫавӑн пек юрӑсем нумайрах юрламалла тесе. Шутламастӑр эсир халӑха, ну, хамӑра, артистсене, юрӑҫсене просветитель рольне тесе калӑпӑр илсе халӑха ҫӗнӗ стильсем, ҫӗнӗ жанрсене вӗрентсе, вӗсене ҫав жанрсене юратма, вӗрентме тытӑнмалли пирки. Вӑл, паллах, кирлӗ. Кирлӗ мар теме пултараймастӑп. Вӑл, паллах, питӗ кирлӗ. Анчах та ӑна ҫав вӑхӑтрах халӑха ҫывӑхрах ҫырма пӗлес пулать, ман шутпа. Е калӑпӑр пӗчӗккӗн хӑнӑхтарса пымалла. Кашни халь вӗт-ха тӗрлӗ стильпе итлеме пулать юрӑсене. Тархасшӑн интернет уҫтан та сана мӗнле кӑмӑла каять. Анчах та пирӗн чӑваш халӑхӗ уйрӑлса тӑрать кӑштах. Калӑпӑр вырӑс халӑхӗпе танлаштарма ҫук. Вӑл эсир калар унта вырӑссем пек ӗҫлемелле унта ҫук. Паллах, вырӑссене пӑхмах ман шутпа кирлӗ мар. Пур унта илмелли мӗн те пулсассӑн хӑвна валли паллах. Анчах та пирӗн хамӑрӑн енчен те пӗр хамӑр чӑваш халӑх валли ӗҫлетпӗр пулсан, пирӗн хамӑр халӑха туйса ӗҫлемелле ман шутпа. Хамӑрӑн ҫав паллах халь сахал аранжировкӑсенче пирӗн хамӑрӑн халӑх инструменчӗсем ҫитеймеҫҫӗ-ха. Ҫавсене. вӑя кӗртсе малла. Ҫав ҫитеймест ман шутпала. Ман хам та ун пекех тахҫанах шухӑш пур. Анчах та вот эп хампа хам вӗреннӗ композитор кӑна, хам валли кӑна ҫыратӑп. Эп ятарласа композицине вӗренмен вӗт-ха. Ҫавӑнпа та вот ӑна мен ҫав ятарласа вӗреннӗ композиторсене ыйтса каласшӑн, ҫын пек инструментсем кӗртсе ҫырмашкӑн. Паллах, аранжировщиксене ыйтмалла ӑна. Ытларах усӑ курсассӑн юрӑсенче вӗсем вокал пурӑнта шӑпӑр сассисем унта тата ыттисем аха вӗт пирӗн чӑваш инструменчӗсем пур унта питӗ интереслӗ. Вот ҫавсене кӗртсе ярсассӑн лайӑхрах ман шутпа. Вӑл халӑха та ҫавах эпӗ куратӑп акӑ филармони юрӑҫисен унта паллах Николай Нишкаловсем вӗсем кӗвелеҫҫӗ питӗ хитре пӗлеҫҫӗ вӗсем. Игнатьевсем пирӗн аранжировщиксем вот. Вӗсем ӑна кӗртсе яраҫҫӗ те эп итлетӗп те концертсенче. Вӑл мана та ҫывӑх, ман та ҫавӑн пек тӑвас килет. Вот вӗсем юрлаҫҫӗ, халӑх та питех йышӑнать вӗсене. Ҫавӑнпа та вӑл пире ҫавах ҫывӑх, хуть те мӗнле пулсассӑн та. Пирӗн юнра вӑл мӗншӗн тесессӗн. Тавах, Стас. Тата тепӗр пӗр-икӗ кӗске ыйту. Кӗске ҫавӑн пекех хуравлама пултаратӑр. Сирӗн пурнӑҫри девиз? Малалла? Малалла, эп, ман вӑл тӗрӗслӗх. Пур-и сирӗн ҫакӑн пек пурнӑҫра мӗншӗн сиксе тухнӑ ҫамик япала, мӗншӗн сире намӑс, халь те намӑс? Ну, унсӑрӑн пурнӑҫра иртмест пуль. Паллах, ҫавӑн пекех аса илеймест халь дорогах, анчах та ун пекки паллах пулнӑ. Чунра ҫавах лайӑх маррине туйса ҫӳрен, анчах та эп ун ҫинчен шутлама тӑрӑшмастӑп. Сирӗн чи пысӑк ҫитменлӗх? Мӗншӗн те вӑл ман кахаллӑх пуль. Эсир интернетра миҫе вӑхӑт ирттеретӗр кунне? Халь телефонсем ҫинче пур та ҫул ҫинче те пӑхатӑн. Пушӑ вӑхӑт чухне ларатӑп эп унта. Пушӑ мар чухне паллах ҫук. А ытларах юрӑсем пирки ларатӑп, итлетӗп, шыратӑп хам валли. Сирӗн Шупашкарти чи юратнӑ вырӑн? Пирӗн те чи юратнӑ вырӑн вӑл ак кунта юнашарах Атӑл хӗрри. Тата сирӗн пурнӑҫри чи пысӑк ҫитӗнӳ сирӗн шутӑрпа? Чи пысӑк ҫитӗнӳ? Пӗр сӑмахпа калама ҫук пуль. Эп паянхи куна ҫитни, эп паянхи куна мӗн туни калӑпӑр, эп сцена пирки калап. Ҫав маншӑн ҫитӗнӳ пулӗ. Тата пирӗн пата телевиденине хӑнана килсе ҫӳрени. Паллах, тавах сире. Тавах сире, Стас, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Паян хаклӑ куракансем аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара пулчӗ тӑван юрӑ премийӗнче хутшӑнакан Стас Владимиров. Унпа тӗл пулма эсир пултаратӑр тӑван юрӑ премийӗн финалӗнче. Вӑл иртет декабрӗн 16-мӗшӗнче. Пурне те сире кӗтетпӗр. Билетсене Чӑваш концерт пӑнчӑру сайтра, культура керменӗн кассинче тата Тӑван радио редакцийӗнче эсир туянма пултаратӑр. Хальлӗхе вара пирӗн ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать. Эпир сире пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Юлашкинчен тата вара тепӗр Стас Владимировӑн тепӗр хитре юррипе сире паллашма сӗнетпӗр. Чипер юлӑр. Тавтапуҫ. Чипер тӗл пуличчен. Улмапах ҫинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пуле, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Ишӗлсе пахчана тулсан, ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан, тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать темччен, Хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, Ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ.